Herkese merhaba. Alp Soba Sanayi'den şimdiye kadar üretmiş olduğumuz en ufak ölçülerdeki en hafif sobamızın tanıtımını yapacağız. Şöyle ister 3 camlı isterseniz tek camlı olarak satın alabilirsiniz. Ön kapağında bulunan havalandırma kısmı sobanın yanmasını, alevlenmesini kolaylaştırıyor. Şu kapağından kolayca açıp kapatabilirsiniz. Ön camın islenmesini azaltan hava perde sistemi. Ön camın ölçüsü yaklaşık 21 santim genişliğinde olup 24 santim yüksekliğinde. Eğer yanında da cam olmasını isterseniz 2 adet 11,5 ve 16,5 santimlik camları vardır. Şöyle kül silkeleme tertibatı, küllük kısmı. Camların montajı çok kolay. Camları şurada sızdırmaz fitillerin üzerine yerleştirip şu 2 tane cıvatasını sadece boşluğunu alacak şekilde sıkmanız yeterlidir. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Kargoda size camları straforu sarılı bir şekilde kırılmasını engellemek için straforu sarıp paketleyip içine koyup o şekilde gönderiyoruz. Siz sadece 2 tane cıvatasıyla sıkıp montajını basitçe yapıyorsunuz. Aynı şekilde içeride de aşağıda ve yukarıda 2 adet cıvatasıyla montajını yapabilirsiniz. Sobamızın dış ölçüleri: üst tablası genişliği yaklaşık 39 santim. Derinliği tablanın 30 santim. Baca ile birlikte yaklaşık 40 santim. Yerden yüksekliği de yaklaşık 57 santim gelmektedir. Sobanın ağırlığı 40-45 kilo civarında gelir. Yani 2 kişi çok rahat kaldırıp bir yere taşıyabilir. Yani sobayı evinizin balkonunda, kış bahçesinde kullanabilirsiniz. Küçük tek odasında 30 metrekareye kadar küçük tek odalarda kullanabilirsiniz. İsterseniz arabanıza atıp yer varsa kampa götürüp kampta bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sobanın üstünde çay pişirebilirsiniz. Tencerenizin aldığı ölçülerde yemek yapabilirsiniz. Baca çapımız standart 13 santimdir. 13 santimlik bir boruyu kullanıp bacaya takabilirsiniz. Şöyle ben tek başıma da size kaldırılacağını göstereyim. Şöyle tutup yerini değiştirmek istediğinizde bir kişi bile sağa sola kolaylıkla oynatıp taşıyabilir. Sipariş vermek isterseniz aşağıya bırakacağımız telefon numaralarından bize ulaşabilir veya Instagram'dan bize yazabilirsiniz. İsterseniz kredi kartıyla www.alpsoba.com üzerinden de siparişinizi oluşturabilirsiniz. Aklınıza takılan başka bir soru için bize 7/24 WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirsiniz.